Tu-in ah Khristiante kiciaptehna i gen ding hi. Hih Khristiante kiciaptehna tawh kisai-in ah Catholic pawlpi, leitung buppi a om Catholic pawlpite i kiciaptehna thupi mahmahte a gen ding i hih manin, hih RVA Zomi Tedim kam tawh tangkona panin ah a za ngaite khempeuh in ah zong hoihtakin ah kei Pasian ciapteh mi ka hi hiam cih kiteldot kawmkawm in ah i ngaih nadingin kong thum hi. AD 33 kum a kipan AD 313 dong pen Rome kumpi in nasiatakin Catholic pawlpi a beisiang ding le laibu khempeuh a beisiang dingin hanciam a, kumpi 10-te lakah kumpi sagih in nasiatakin bawlsia in ah kum 300 sung phial mah pawlpi in bawlsiatna thuak hun in ah, tua hun pen nakpitakin ah lauhuai-in Pasian thuzui Khristian hi cih theihna a om nak leh thah bekbek hi mang hi. Sahang petsak, bawngtalhangte sisak, singgah tawh at, khamphut hawk, ngawngtanna a kipan singlamteh tawh khailum, mei tawh hallum, sathau tawh kang cih bangin ah Judah Sabbath tangte le Rome kumpi le Rome mipite in ah nasiatakin bawlsia hi. Kumpite in Khristiante a bawlsiat hun lai-in Khristiante ngasa lim le singlamteh tawh na kiciamteh uh hi. Bang hiam cih leh pau ngam lo, thu ngen khawm ngam lo in ah launa tawh kidimin leihawm ahi Rome khuapi nuai-ah ketakum sung khawng na bu-in, singhawm suanghawm sungte ah, gamsung tampite ah na bu kawikawi in ah, kua pen kua teng hiam Khristian cih zong kikhawmkhawm in ah thu ngen khawm, lasa khawm ngam lo uh ahih manin ah, Jesu a um Khristiante pen ngasa lim le singlamteh tawh na kiciamteh uh hi cih pen tanglai nungzuipite lai-at Didache sung panin zong i mu thei hi. Tua ahih manin Pasian le a thuzuite in singlamteh masuanin gualzawhna la-in suangin kisakpih theihpihna i neihna in ah, Paulu in Korin laikhak masa lian 1 a neu 17na sungah hih bangin na gen hi. Ahangin a mangthang mite adingin singlamteh thupuak haina ahi. Ahi hangin hong kihonkhia eite adingin Pasian vangliatna ahi hi, ci-in ah Korin laikhak masa lian 1 neu 18na sungah zong i mu thei hi. Tua ahih manin ah thuman thutak a mukha Khristian taktakte in singlamteh vangliatna thei-in thupi sa a, a pumpi tungah kem uh-in thunget kipat le tawpna in zang a, nasep ding ciang, khualzin ding ciang, mawtaw tuan ding ciang, na khat peuhpeuh sep ding, boxing tum ding, na ban kilai ding ahi zongin na khempeuh ah singlamteh masuanin singlamteh ciaptehna bawlin ah thupha kipia uh hi. Bang hiam cih leh singlamteh ciamtehna i bawl ciangin ah Topa Jesu gualzawhnate le tatkhiatnate bek a phawk loin, eimah le eimah zong Topa Jesu hong gualzawhpihna singlamteh tawh thupha kipia hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua mah bangin Khristian a umkhial mi tampite in singlamteh zahpih in Catholic Khristiante thunget ciangin hih ci uh ci-in thovan bangin vikin zahkona in nei napi uh in, tuhun in ah inn sung khawng, inn pualam khawngah, huan sung huan kiu khawngah singlamteh phut liailuai kawikawi bilbel in ah a om mi pawlkhat om leuleu hi. Kha Siangtho tawh a kidim Korin khua pawlpi a kem ahi mi siangtho Paulu in hih bangin tua mite na gen hi. Khrist singlamteh galin do-in a gamta mi tampi om hi. Tua mite in kisiatna ah a tung ding uh hi. Amaute Pasian in a gilpi uh ahi hi. Amaute in a maizumhuai a gamtatnate uh ah a kiphatsak uh hi, ci-in Philippi khua pawlpite kiangah nungzuipite lakah kihel sawltak Paulu mahmah in zong hong hilh hi. Philippi a lian 3 a neu 18 pan 19na sungah i mu thei hi. Saint Paul in Jesu Khrist thu le ama singlamteh thu lo gal thudang ka ngaihsut lohna dingin ka lungsim ka hanciam hi, na ci leuleu hi. Korin masa a lian 2 a neu 2na sungah, kei ka hih leh eite Topa Jesu Khrist singlamteh sim loh bangmah dangah ka kisa thei het kei ding hi, na ci kik hi. Tua man singlamteh ciaptehna Catholic pawlpi in i bawl ciangin ah Pasian ta taktak Jesu Khristu tawh sanggam, amah tawh gamluah khawm ding Pasian teelte i lam zong i kiphawk ding kisam hi. Pope kepna sunga om leitung gam tuamtuam, minam tuamtuam, paunam tuamtuam, 1200 valte pen singlamteh ciaptehna bawlna tawh van innkuan, vantung innkuan khat i hih lam hong kitheisak hi. Hong kitheisak bek hi loin hong ki-itsak in, khualzinna an sai a, mipi an nekna, tukpeng bawlung suihnate ah singlamteh ciaptehna a bawlte pen lawki mite hi ta leh, milim biate hi ta leh, Upna man lo uh tuamtuam pawl tuamtuamte hi ta leh inah huate pen RC hi ei ci inah thei pahin RC le RC zong pau kithei kei ta leng hotelte zong pawi munte zong singlamteh ciamtehna bawl kha a muh cianginah aw ka pawlpi hi cin hong ki-itsakin hong kitanausak mahmah pah hi. Catholic Christian hi ci-in thei pah uh a, tua bek hi loin khual gamla zinin hotel khawngah an ne leng zong Zomi khat le Kala Japan mi khat in an nek thungetna ah singlamteh ciaptehna hong bawl teh a kithei ngei lote nangawn midangte sangin hong ki-itsak zaw pah lian inah hong kitheisak pah hi. Khristu singlamteh hangin kilem lohna thatin tua mi pawl nihte pawlkhat bek a suaksak Pasian vangliatna tawh kidim singlamteh pen thupi mahmah hi ci i phawk ding thupi hi. Efesa lian 2 a neu 16 ah nakpi takinah hih thu i mu thei hi. Kolosa lian 2 a neu 14 pan 15na i et cianah eite langkhat a pang eite hong do a kigelhsa ngeina bucingte zuih ding ngeinate phiata singlamteh ah kilhin a lakhia mang hi. A vangliatnate le a thuneihnate suahkhiatsakin singlamteh tawh tuate tungah gualzo a, amah in tuate mipi muh nop a suaksak hi na ci hi. Korintu masa a lian 1 a neu 18 a hangin a mangthang mite a dingin singlamteh thupuakin haina ahi hi. Ahi hangin hong kihonkhia eite a dinginah tua singlamteh pen Pasian vangliatna hi ci hi. Singlamteh ciaptehna i bawl cianginah Pa ci-in i tal lawngin i hih cianginah ka theihna khempeuh tawh kong um hi. Tapa ci-in i awm lawnginah ka lungtang ka nuntakna khempeuh tawh kong it hi cihna hi pah a, Kha Siangtho ci-in i liangko tuak i lawnna pen ka hatna khempeuh tawh nang kong um a, na nung kong zui ding hi cihna hi. Min tawh ci-in Jesu gualzawhna tawh amen hi ta hen, bangzah in thupi a hiam cihna hih singlamteh ciaptehna i bawl pen thupi mahmah hi cih zong i phawk theih ding i kideihsak hi. Singlamteh vangliatna Korintu masa a lian 1 a neu 18na sungah i sim mah banginah AD 310 Rome gam sung Emperor sungah kumpi Maxentius in Khristiante bawlsia in kumpi dang Constantine in pawlpi bawlsia lo hi. Kumpi Constantine le kumpi Maxentius kilem lo uh a, a kido ding uh hong hi ta hi. Maxentius kumpipa in Constantine kumpipa a zawhna dingin milim bia siampite belin milim pasian mai-ah nasia takin thu ngen dingin sawl a, tua hun laitak mahin kumpi Constantine in sun kim laitakin mang mu a, vantungah singlamtehpi mu hi. Tua singlamteh tungah hih tawh zo in cih lai kigelh a mu hi. Tua zan a ihmut ciangin a mang sung pan Pasian hopihna za-in na mangmuhna pen na galdo dialkhai tungah suang inla, na galkapte puansilh tung le a zat uh galvante tungah zong suang in ci-in gen hi. Kumpi Constantine in a khanlawh ciangin a mang sungah Pasian sawl mah bangin a dialkhai uh banner tung le galvante tungah singlamteh suangin Rome ah Khristiante kumpi bangin lut hi. AD 310 kumin kumpi Maxentius tawh Rome khuapi gei Milvian lei gei-ah nasia takin kido uh hi. Constantine kumpi le a galkapte in singlamteh tungtawnin Pasian vangliatna tawh Maxentius kumpi le a galkap honpite zo dikdek uh hi. AD 313 kumin kumpi Constantine le Rome nisuahna lam kumpi Augusta Lucinus in Khristianten suakta takin Pasian a biak theihna dingun a kipden thukham ahi Edict of Milan cih thukham bawl uh a, tua hun a kipan Catholic Khristian pawlpi in a kilang in Pasian na sem khit hei pan hi. Sanggam u le naute aw, pawl dang midangten ciamnuihna in hong zatsak ahi ei Catholic thuhite vanzat sung panin i kisak theihna singlamteh in bangzah in vanglian ahi hiam? Mite lakah zum het loin singlamteh ciaptehna bawl tangtang ding ahi hi. Kumpi Constantine kiangah hih tawh na galte zo in ci-in singlamteh lakin galzawhna a ngahsak vanglian Pasian in nang le kei zong tua Jesu singlamteh masuanin dawimangpa le si le sa deihnate i do zawhna dingin i zahtak ding deihna lianpi nei-in vantungah Constantine na lak kik ahi lam thei-in a tawntungin singlamteh ciamtehna i bawl tawntung ding hi. Kei ka hih leh eite Topa Jesu Khrist singlamteh sim loh bangmah dangah ka kisak thei het kei ding hi, ci-in ah Galatia lian 6 a neu 14na sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah ute naute aw, hih singlamteh ciaptehna i bawl pen mite mai-ah, mihon lakah, an nekna ah, bang mun bang munah maizumpi het loin kisak theihpih zaw in, Topa Jesu unau sanggam la gamluahte i hihnate le ama mi siangthote i hihnate phawkin hangsan takin ah Constantine mah bangin ah i suan ngam ding deihna tawh a kihanthawn i hi. A za ngaite in i tan ciat a dingin Topan galhanna, cihtaknate, hangsannate le Pasian a din teci, Jesu a din teci, pawlpi a din teci panga singlamteh ciamtehna tawh singlamteh tawh i gal i do zawh nadin hanciam ciat ni. Lungdam hi. Topan thupha hong pia ta hen.